Karbi Anglong pen Meghalaya adu ahoi along puthot soluk sodak atomon kejap thujiang ring. Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along KAC pen kasalam bom atowar along Meghalaya atum ke kham khe jok kacharbu jiang ring. Kicheng siya phong at chong may pi Mount Carmel School Koilamati along kapaman kicheng. Dong me piara da tumpen APHL siya songjapo kursing timongapan lamvoy kipi. Aprangsi birta kilang mapedora do anapan kardom bajuriglo kardom. Pini karbilong re birta ke than pon je bang nilimen Sami Josephine Tisopi. Norar juikha birtang tonten. Karbi Anglong pen Meghalaya adu ahoi along longle alam ki pinier nian ta jurun elang. Meghalaya pen Karbi Anglong adu ahoi along ki do Karbi atum arniwang ta ok chum hurason si donanglo. Meghalaya chomang atum Karbi Anglong arlo abatay nang lut choksi Karbi arong ka tengkheng puke non heralam kalilo. Lapuson si jang mini phai krep horni ni jang Karbi Anglong lakha sirkep amreng constituency arlo jirigendeng police station kaparlo modhade arong along Meghalaya chomang atum Karbi Anglong wang paksi Karbi atum kacho tiki kacho e pona sondo anta no pak pen chor pisi phalang no pitikang erlo arador kiso li pusta mil haita laloyo pare labang hemlo kidam tang por dai lo apine alami du tang lo dagen lo chuning che than tang lam lo jo ini amar letan te delo pusta me thang rong arlos nam pilut chok ma di nam paklang la polam bang ninje Lapuson si non malom arniwang Meghalaya sora tumpen Karbi Anglong ahoi along chimit me pin long lelam ki klang bomlo. Bon sitame nonanta Karbi Anglong Autonomous Council along kido ket hegiding atum mate team Karbi Anglong abitung atum adimak long anta humri dambang abelang. Adu ahoi ki do Karbi atum ang tanamuni de tumari ding pen kai ki amat ki sungdunang lot la so phuthak mentu si jogun pumapusi adu ahoi ki do Karbi atum tingri ponrenti. Lasi Karbi Anglong adu ahoi ki do Karbi atum aphan nang jing hon nang jing so thapusi adu ahoi ki do Karbi raratum chining ripon. Punta hem dula ye lahai tamu tadi erjala masih ampen bay rong arlu no nailu Koilamati hawaralong ke chengsi aphong Saint Teresa Paris Koilamati ka par luangkang mondoli chingrum petpen jangmini phai krep flipen krep rock siarnian ni phia pharman pang chengpon bomlo mondoli krep phong bongpen non an armo phai kala khapon along pinso lapen ke arlo sopang rum petpen bang pharo ki thom so sia phai long pondang lopusi reception committee mai phu sevio tokbi kongchon bang kolom sing teron atume hinpen pachini pon tong isi zebulun pu isi arong dola isia rong do ala Israel der long zebulun pu isia rong do hala bang so arong along inuda munit ke amitya pu amitya labang so mai se ka phana the pialam ninang phana nga pathan dam toyalam pa chathang dam non jonang ding pi hini angdeng so hini pen si en ponlo arni kangsam porphai ke thomra chitti ma porpen Reverend Father Xavier Zairats OCD Koilamate hin pen si pharlaing pu ponlo lapen kong chun bang tirikam kolom sing teron pensi kachetong donalu hi atuma phan pachini pon adon thu arnamalun ke kan nimarli atumpen ke dengalun risonim so tumpen melur ke kai me ke chenga kardom ke japon prosarok suren terang hin pensi pachun ponlo pu inuda munit do alang li sopu lo jona ko bang le jona ko bang ke amitya asupo jona la jona phan ke arnam sing vai lo de arnam sing vai lo nang phan do bang krihini tumang bong pen ke la jona ta inur lo de minor porque aki bietum punang ko lo aling lam ben ke translate no da lo aki bietum ma te anong chi thang ho ni etum ape hala ki tok ta aki tap ta ang deng pi do pik
dia kitab di tiu kitok du lape anong na chithang pik pik lapo siya tum ke major pula non minor tum ke anong ta la an chithang the kitok kitab alom ta bihe kha ong ide aposi la tum ke minor pula aso minor bang krehini do bang krehini ang bom pen jona ta lo jona lo engke Karbi Anglong pen Meghalaya duya hoyalong ki dualam ki piniarnian ta jurunelang. Labang solong Assam State Government atum penta RD ki piduno ere da jok Karbi Anglong pen Meghalaya duya hoyalong ki dua Karbi atum abatai ki sung chachak nanglo. KAAC atum ajat kaching thura saile ding pon pusitame Meghalaya sor atum thur pak pen ki kham khedun vera jok ki claiming ton ponang kok titilo. Lasonsi KAAC penta Karbi Anglong pen Meghalaya duya hoyalong paching thurji pura lakha sirkap amreng constituency arlo zirikendeng police station kaparlo umkhirmi mirjenglang sunarong pen khatkhasla an kache lenga towar black topping salam ponlo Meghalaya administration atum todun paksi lamang so towar ka salam bomalong khamkhedun pen pangton ponang koklo Bonta Karbi Anglong administration mate Karbi Anglong Autonomous Council atum labang so phutak ing samdun rilang kopia potsi ki dojoilong non kasalam bom towar ki Karbi Anglong ar losi dolo bonta Meghalaya administration atum pen khamkhedun cheklo la so ha waralama phutak Meghalaya government pen Assam government atumang bom chingki bom lang la silabang so towar kasalam non amat pangton koknon pusi Meghalaya administration atum pen khamkhedun thiblo pusi ronga sar pen pachini pon Labang so towar black topping ka salam tang ton ko ka phuthak puthot prabjin pen ka salam thujia phan ronga sarla pen ke labang so hawararat KAAC atuma phanchuning ripon jirikendeng pen rensing teron Karbi longre birta Kumanglong pen khat khasla labang so tuwat ki klema long ku pi posi pini nang pasang kok lo so lambang nang li jini igdima nang thanik tha hong lo neli lom kharmi arong asar lo asi labang sali klem ko neli ta chilang dun lo onsta memini baye kri sirai bingapur Meghalaya pen video la pen ministres tungwang lo amasi la ke ahoi border Assam la pen Meghalaya border ahoi pina amat nelitum non labang su ahoi alam tingki boilang amat non pini aju labang su ali bang ke klem je pan pangton kok tha pidop cek tha pa yat nelitum panang putikang amasi nelitum ta klem ha eder lo amasi nelitum thang alam da chidin unde amasi nelihin pen kachuning ripar ilitum kaching honai Karbi Anglong CM agi hai jon labang su alam bordara puthak pini la Meghalaya police tum nang tipu alam la se prabjing panel tum nanat CM tum pen tum chingki wai po an se la bang sali ke piklem long di palam la se nang lita unan la bang salam prabjing pen kaching ki dunje pan senelhin pen ta ning rilo themanel tum la bang su ali ke nel tum dorkar pi khangja thema kidu kidam kiwang ne tum lai lo men tuar lo banchar nili tay ngudarong osar lo nili daum kermiarong osar terang asahu nili men ke sangbar terang po sepini non la non litum karya promodim ada hello Meghalaya pen mini long sos rock klem nili ke pangton ko odim lo sutame la non litum karya promodim ke da ke Meghalaya pen Karbi Anglong mate Assam ahoi gelela la non litum karya prong pe kilometer ho an bak tulang hat delongan alan si Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi bino la se non la sa to warke non prap jing pen ki claim long sarak je pat ni kin ben stame tim Karbi Anglong bate CM sar bate MLA la ka do ben stame ni hin pen tuning ri pon lo Nijang Karbi Anglong lakha trok bitung rengthama constituency ka parlo dongme piarong araratum APSLC songja po kursing timong aphan lamvoi kipi
dong me piara ra tum pen kanin je pon atengke kedam tang jangmini pioneer kebarni APHLC kang dangamai kang ni hut APHLC asongja po kursing timong abang ECJJM mate jail jivan mission scheme pen KAACCEM Dr. Tuliram Rong hanga hin pen dong me piara rong ra phan lang hut mate ringwell ki pi kapa jerdo labangso lang hut mate ringwell ki hut pon hut habit mate ing namajo munit ka vepina rong along siki hut pon ke manghu me puki pu phuthak pen ta scheme wan lo pen kapre scheme na deng lo to labang so scheme bang ke thang ta we la pen la so lang e jun da juno la pen development pulo tang te lang rong so tum han ajun thek nang ko ring pado nang ko stap pinia ni dag nang tum thek long ji da habit ajo ring nang ke puke ni like teng si ke bithung long si thek long da komal lang nang jo sok po ako jo sok no da ke la soring ku people lo dak nang e nang kok ya kachong hupen lo bonte lata isi illegal lo jong si siam tulinam rong hang aning me sen pulo tangte labang so aring ke hlak komane hidup kelak atau ring lang kecui une lang kejun kasiksak keto tuman sila bang soring kine pulo tapi ni kel siam tuliram rong hang pen masih amena pen si aning kihin no thegam long lo amena rong pen masih dak masih tum thek dar lo je karbi ke man theng hon hi pu bangke bi thung long ku thepie long pen si pini thek dak lo ke alang ta dong me pia rong ara tum ningkang samse chepak lang pon dong me pia rong ara tum kopini rong isi rupi si pen ke klem pon nang ko ka sai hut ke lang ki jona phan ka sik sak do kok titi lasi dong me pia rong ara tum pen ke klem ver titi de malong si labang so lang hut CEM pen rap pa jirlo lasi lapuson rara phan ke rap ka pa jirlong APHLC songja pu kursing timong hin pen lapuson ka khinde dun ke dong me pia rong ara tum ninging samune pusi pherang ke thengno ning je pon kedam tang April tarik na cap arni pada APHLC tum meeting nang do selang litum daso abang so aring panalang litum upine ma thada tamila dakke ala alang li ala kursing timung pusipu asila jol jiwan penceng lo kupine patang pagdam do tamialang li ahokpet kila son pupede ni sami tum dak dong ipiara long ke kangcir mate isi kalang it pensi CM sar long mesen awar sai lai mani pisi tum ring chu hang do pen aring da lalitum alang litum bang pudam le habidang bong siki ipu kali laki 100% coba laki habit kali kupine asiguna rong kupine habit do mada awi alang litum habit konasi habit ma mate konasi kang thai ma alang litum da chini sitame habit punai pu bangke asap su simbar becari bo litum matha silada bangke litum dong pirat ke my meeting penceng lo kopini rason program su ayat bitha bu malha ki bilong samili tum isi akkejo ki awar sai long pon lang ma ke dam tang ga wi ni litum ke stami non haswaring menta kopini ke champion ti penceng lo ki jun stami non si asap su kela porwe masli lada safa weda stami litum Kumahin lang sila bang soring na pi. Lapen laso aring na pi bana litum ma gaji pan ni suru lo ni asal la sida soring na pi bage lada litum 6 nom bitu nang sama pen jotoy dun MEC pen jotoy dun lo akhai CM lonan ke CM Dr. Tudiran mo hang si alang li ani yang sampai na pi pon na ke PNRD scheme pen abil stame na pi alo asi militum bangai ni rong ulo mane akhai tum na pudun mane ke pupon ye la ke habidang bong echok kopini kapang ho kopini pumagali ni litum isi kasing honai towar piang bong la ke towar ta dakpa kengkam hini ke kengkam ni thom da kengkam hini anta towar pilo ke badus tame theglong prong la pen ke jujun poni josok poni gusta lada abar sai dulu joi ke pen dulu kasi jadi tum nali tum nakar ju alam thi bangke ni di bai dak pen na solam boy na pi bangke am si pasini cholo ke akha kursing timu stame nili tum phan ye nason na pu pot ke alang li hok lo party organization la pen ke isi inut bang pu candidate lo la ke alang li ba thai mesen bang pu li baduta mesen bang pu pote la son ke pudun de son te
lahai ke claim lo melu pusina puni polo tamila solang bagen litu masap su ni oi chet mande ni oi pikayang lo sila son bagen aku pera ake mie tu warang than boso litum kadu era tabelang li fakur bang tu pui tame nono son bangke alang li nai pu bagen litum komden lo ali fa opini pura tante layu ro sora development na chuan ko pini ke aning nakang samnung sikin na imapu bed matha ba stemi alang li bang la subana pupe pulote subana matha thi pulot alang li next ipranga ba fan bangke alang li kachi matha tunang tuchet pu kedam ta mi ulo mane ma hin ulo mane stemi non la solama Pini biar tapon sekang ton ponik lo dome thang mi kardom